espere sentados y con el cinturón de seguridad abrochado. Por el fin de mantener una ventilación adecuada, les agradecemos abrir las tomas de aire ubicadas arriba de los asientos. No se apresuren a abrir los compartimentos hasta que el avión se haya detenido completamente, la señal del cinturón se haya apagado y la zona se haya llamado para desembarcar. Nuestro equipo en el aeropuerto les asistirá en todo lo que necesiten. Antes de irse, revisen que lleven todos sus objetos personales. Ya pueden utilizar su celular. Gracias por volar con Avianca. Ha sido un placer tenerlos a bordo. Los invitamos a visitar avianca.com, donde encontrarán información útil en nuestras mejores ofertas. Deseamos que esta temporada esté llena de alegría y que el 2026 nos regale millones de reencuentros para seguir viajando y descubriendo destinos juntos. Gracias por elegirnos. Felices fiestas y un próspero año nuevo. We have arrived at San Oscar and Fort Ramos International Airport in San Salvador City. For safety reasons, please remain seated with suitable fasten. For ventilation purposes, please open the air vents located above your seat. Please don't open the overhead compartments until the aircraft has come to a complete stop. The seatbelt sign has been turned off and your areas moved to this apartment. Before you go, please check that you have all your personal belongings. Our service agents at the airport will assist you with everything you need. You can now use your cell phone. Thank you for flying with Avianca.